Rimchaksoa sakantiko ia angni gitalgipa video-na. Indegimin da·alde Tura doangenga aro tango Jengjar re·angenmo. Tango mesokatgen na·songnaba. Da·alde Jengjar bajarba cha·engako. Da·o anga Turachiko mande salna gita re·angchengmo, ripengrang. Indegimin tango Jengjarchi sokjokko Jengjar bajarko mesokatgen. Maini gimin re·angenga aganatna gita man·kujawa da·ode. Ripengrang, da·ode chinga Maibaona sokaha. Digrangri. Digrangri sokbajok. Basanang gate badibajok. Da·ode uan joljol Jengjal bajar re·angenga. Jengjal bajaro sokman·jokosa ma·sigenok maina re·angenga. Ripengrang, chinga da·ode sokna gita bang·jaengjok Jengjarona. Asole da·sion sokgnokchim. Tong·sachi gari su·srangbaa. Dikdiksa. Indegisa da·ode sokkujaenga. Indiba bang·jajok. Da·o dikdiksani ja·manon Jengjar bajar sokaigenokmo, ripengrang. Mesokatgen na·songnaba. Da·al Jengjal bajarba cha·enga. Bristibar sal. Indegiminmo, sokjokko mesokataina. Jengjar bajar, Jengjar bajar. Bajarde napjajok chade. Maga. Ong·jaba. Banok ingen ma. Badia bong·e aro. Bisongba teloran. Da·ode chade re·pilaignok. Bajar cha·jajok. Garikon chel·pret date donjok. Paper boat dongama? Dongjama? Ha? Man·jamo? Mai mai donga? Oh, ding. Ding. Sprite. Sprite. Lemon. Aro abikon rimsraenok. Ra·gen. Pira bai tani? Ya. 10. 10 na. Bang·kali ra·nanggen ha. Sakjang jok. 30. 5 minutes. Ianosa gari dona chingade, chisa bajarde. Da·o sokbapiljok gariona. Da·ode re·aniko dakainok chade. Tong·sarango banoba cha·anirangkode cha·ainok. Number argagonde. Da·ode chingade re·angpilengjok ripengrang. Da·ode bachi Tura joljol re·angjok. Jengjal bajarkoba na·simangna bang·e mesokatna gita man·jajok. Mainanoba chinga bang·e roraman dongja. Da·ode tong·saosajok, re·bapilengasajok. Da·ode Waribok sokpilba namengjok.